o le atatou tapo i atu i le atua. Atu i le alii, ma ia Faife'au i lo suafa le silisili e se. Ia tau atu i le tae au lo walofa. Ia tau atu fo i le polo whaamaoni. Ia la au pese se fulu ona manoa, ma le napeli ma le leo le kitara. A wawa e whaafiafia mai ia tau i lau ngā luenga. Le alii e, o te alanga fia on o mea ua whaia e au au. Ki tātou te tālo mo le nganga pa ia. O le ala mātou whanau naunga i la ua fio le ali ia i le nei tai au. Au wha saoni lo atu nuu ma lau e kālesia. E si ia e le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i la ua fio. Si e fio mai a nganga pa ia. Awai whaia fuale nei tāpua ina, pe au noa malo whatasi mai mo i mātou. I lingi mai alo wangang sā. Tau tō lua o mātou tangata tāpua e le nei tūlā. Ina ia whaia e le nei tāpua inga i le anganga ma le whamaoni lava. Ma ia i watu mea uma i le whaasilisili ina o lau lava vi inga. I lau lava swafa Yesua mātou wole mawala awa tuai. Amene. Se lau se fulu male lima le pese e tātou te pese ai.
talo le whawhitai, o le talo le whātu senga, ma moli atu nisi o tātou manao i le atua, tātou wifo matatalo. Le atua mamana, le atua pa ia la ua fio le sili e se. O le atua mai le vavau e o lava i le whavavau. La ua fio le atua o nuu mātu nuu. O le atua foi o tangata uma i so se lanu ma so se ngangana. O le tāpua inga alo watunu o Samoa, ma lau e kālesia e whakasā i Samoa mātu nu e mamau. E mātou te vivi e whamanu ma whane ne e i la ua fio. Hauaolo mātou tofi lea, ma lo mātou tiute i le wāwhenga iai ma la ua fio. Ia vivi ma whawhitai tangata uma i la ua fio. Ona o loa lofa ma lo wanga le lei i o tangata, na e whaia lava i lo whatusa. Mātou te tāpua i ma whanono manu. Ma ua mātou au whatasi e pati patia lo wanga le lei ma lo lofa. O lo sa mai pea i lau whanau, i le aso ma le aso lo mātou wola. Whawhitai le ola ma le malosi. Ua mātou maua i aso uma o le nei o langa. Au whenga iai le whatinonga o alau whaiva mga ruenga wa e tutofi iai i mātou. Wale ati na ino o mātou a inga i le nei lalolangi, le tu mau o lo mātou wau mawai. Malo pule whawhitai le atua i lo walofa teitai. Awa o au whamamalu wa lango maluina i pea le savalinga lau whanau. Pui ai i mātou ni iafe se atua o le ala. Le au a mātou wau lia mai ai le māsina lona lua o la mātou wholaunga i le nei fo i tausanga. O ala vasinga ma fuafuanga whata atitia le tangata. E tau nuu mea uma i le manuia o no lou mafuta ino i mātou. I le whatinonga o Faife'au masani ma ngā ruenga o aso taitasi o le nei ola. Whawhitai fo i ta mai lo walofa whasoa mai. I aso whaipea o le nei olanga. Le lavaua mātou ai le lasi o whamanianga. O lo sosia sa mai lea uabanga lima i lau whanau. E whaatino ai mana onga i le ati na ino na i o mātou ainga. Whawhitai lo mātou tofi o Samoa le atu nupele. O na pulenga whale nuu. Ai meso le ngā ruenga le tala le lei e kālesia i tutonu o nuu malala whanga. Ina ia mao popo ma whialo whani o na tangata e tusa o lo whinangalo pa ia mo i mātou lau whanau. Whawhitai o na lau ele. O na lau whanua lau siusi wātia e ai whātuanga ma mau ai whamanianga o le tino. Le nei lava ua whaatino elo mātou wola whitau siai. I manuia ua mātou tufi tau whao le nei o langa. Whawhitai fo i atunu ese. O lo au mau ai au tangata a wāle sa ilinga manuia. Mo le ati na ino na i o mātou ainga. O nuu whaapea le kālesia. Whawhitai i lau tala le lei. Mai kālesia kerusiano. I le wholawholaino le tala i le whaolatanga i a Iesu Keriso. Ai mesi o le ao ino tū maanga tau sili whaatatau i lou malo e whaavavau. Whawhitai mo awa fiongo le a mātou whaitau iai. E a wala mai ai lou whinangalo pa ia. E whaatonu wholau ai la mātou savalinga i le nei o langa le tū mau o mātou iai. Whawhitai a nganga pa ia. I lou tau tō luaino i mātou. O whailava lea mā upenga sili mātou te atu ai lea li o le nei lalolangi malona tau whaoso so mai. Ai wa whawhitai e sili me oma. Ono Iesu Keriso. Le li lo mātou whaola o le na saunia le tōngi ola wa lava matatoe. Whama ngalo ina ai anga sala le lalolangi. Mawāwa noa ai whaituto o le manuia mātou te uru whale atu iai le ola e whaavavau. E a whaiwa mātou sala mōi o mātou se mānga sala. Ma ua whātua tua i lou maliu ma lou toi soi fua manu malo mai.
I le oti ma le tunga mau. Tu mau pe la o fio. Le whamanu ma le vi inga nei e o lava I le whavavau e whavavau lava. Le atua lo whae. Lo mātou ta mā o le alofa muti muti vale ia I mātou. Le atua la o fio e tele vave lo alofa e tele ngele se lava lo to sa. O mātou whamau lalo ma whaatu ese I o mātou se se. O mātou o atu mo mātou tangata. Mātou tau tino I la o fio. O I mātou o se whanau e tumu I leanga māsei. Mata lava o māsiasi le whenga iai ma la o fio. Ona o le tuina naunga o mātou loto. A wā wa pupu I mātou I mea lea o ngā o le nei o langa. A ua furi tua I la o fio. Ai mese o le fisoa soani mai o loa nganga pa ia. Na mea lea ua mātou o atu ai ma loto wha māua lalo. Ine e wha mā ngalo mai o mātou tangata ang sala. A vea le toto Yesu. Le toto le leinga. Na malingi lungo le sātauro. E wha ma wha mā ngalo ai o mātou se mā ang sala. Ma ia langona ai o mātou loto o salamo wha maoni. Ma ua furitua I asa asani. Ma lana tau whaoso so mai ia I mātou. Le atua whaafafonga I te tāloe. A o le iai lava se upu I o mātou ngutu ma se mawhaufonga I o mātou loto. Ta māua lona e silafia mana ongalilo I te tonu o mātou tangata. Ma mea e manui ai I mātou I le nei o langa. Whamania mai I a Samoa. Ai mese o lau e kālesia ma la mātou tāpua inga I le nei tūla. Ia tu ia o tangata tāpua I lo wanganga. A o mātou pūno nou e vivi ma tāpua I atu I nā ufio. Whamania I a Samoa le atu nupele. Mai lava I ona ao, I ona taitai mo na pūlenga. Se ia o I tangata lau tele. Se e whamanuia e kālesia kerisiano I Samoa. Ai mese lau e kālesia e whakasai Samoa mātunu I whafo. Le lau a fono le fono tele. Ta mao le kālesia whapea lau au whi ngā ruenga fono le talalei. Manuia le nofo a mata ngā ruenga. Pūlenga ma au lotu taitasi. Ai mese o tangata lotu uma. Mātou te talo se e whamanuia le ngā ruenga mōli maua lau e kālesia. Manuia lana polisi Faife'au le lau mua I mārua. Wa o ina I whanau whaasauni mo ngā ruenga fola. Mātou te talo mo lau puipuinga I a Samoa. A whaamanu mai winga lo wao le tau. O whaati munga malolonga e mese o tūlanga ma ale wo iai. Le suinga o lo mātou larolangi malona siu manga. Wa whaina ai le tele o atu motu la iti o le Pasifika. Mātou te talo mo e o mamai a inga. Ai o suru whainga ma maota mo tangata mātutua. Ia pai atu iai lau whaamalo longa I o lātou mai ma tau tonga tinga. Pui mai I mātou I whaamai ese o sara lau le nei vai tau. Malutia o mātou wola I o au whaamalo lo. Whaamawhanawhana I o whaanoa o na malanga le maliu ma le oti. Mātou te talo foi se e whaamanuia I whanau a onga. Ai meso le toe amatalia o le nei tausanga whaalea o onga. Pui o lātou o langa I te iala. A matanga ruenga a onga. Ono le teitei mai o tū maanga fau. O lamati ai le saunga le mua o lātou o langa tupu ae. Mātou te talo foi ma manatua le lalolangi vesi. Ma le whawata wai o mālo te tele o le lalolangi. O le toto masa ai mese o ola wa mai maua na yalo ma whanau iti. Te talo ina ia vave o na maua se file mu I le whewhata wai o utangata. Ta maaru ma le mana le tala le lei a Yesu ki riso I le nei aso. Ia tō fasi le taua whale a nganga. Ma ia maua ni a nganga se tele mo lawa fio ma lo malo. Pe a fola lo fina ngalo ma mātou whalongolongo le whiau le tala le lei. Manuia tiute ma whiau o le a savalia ni nei vai aso. Le alo usuai ngā ruenga ma le foi mai.
mātou la lafo atu mea uma I la ufio mo mātou whamoemoenga. E manuia ai a mātou fuafuanga whai o le asawania. O a mātou tatalo ia lo mātou te mā. Patasi matatalo I tutonu o mātou lavaloto. O mātou wofo inatu ina ia whaiape iai lo lama finangalo. Ia awa awa lava o na mātou whantaua nau. Awa awa mātou tatalo ia mea uma. E ala atu I lo lava suafa Yesu ke riso lo mātou lei ma lo mātou whaola. O le nā o ao ia I mātou I tatalo. Lo mātou ka mai o ina. Ia ka ia lo suafa. Ia o mai lo mātou. Ia whaia lo finangalo lo lama. Tātou tāpo yaki ale ia uno tātou koa.
whaitawina o le tu Sopo'aga. Tu si whaitau mo i tātou le nei tai au. Tu si mua pe teru o le mta upo e lua. Tātou te whaitau whaatasi le whai upo e whā, ma le whai upo e lima. Pe teru mua o le mta upo e lua. Tātou te whaitau whaatasi le whai upo e whā, ma le whai upo e lima. Whaafonga maia, nisi o whionga pa ia alo tātou o liu. Whaitau. I whamania mai tātou e lea tua. E ala ilo tātou whaitau, ma whanongo i nisi o ana whionga pa ia. E tu mau atu pēr i a te ia lona lava vi inga. Nei se o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Ia malia i la wafia upo lo ngutu ma mafau whaunga o lo roto. Lea li ielo mātou papa ma le na titongi o laina i mātou. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le ngang sā. Amene. Ia outou o mai i a te ia o le maola. O ia na lafo inga i tangata. Aua filifilia e le atua. Ua tā ua lava. I filia le whai upo e whā. Tusi sa tātou whaitawina pe teru, mua o le mta upo e lua. Whai mamatua o le launga. O le autu o le aso sa mua o le vai aso na tua na ia tu nei, se i ho o le aso lua o le vai aso le nei. O lo iai le manatu autu e tusa man whaasinonga le tusi whaitau aso. Ua wala awina i tātou e le atua. A le autua mawhauwhaunga whaalea nganga i le nei tae au, e tusa mali whaasinonga le tusi lea o le IPRA. O maa matauranga. O le ae fausia ai se kalesia. O filfilia e whaima matua o le launga i le nei tae au. Se fisosoani whaalea nganga molo tātou watu nuu male kalesia. Wa wala awina i tātou e lea tua. E fausia se kalesia. O le kalesia, o le whaapoto patonga o tangata ua alolofa i lea tua mausi sta i a te ia. Wa lātou whesota i fo i le tasi. I le whealo whani ma le whelangolango mai. I le whaitau lea o lo i le tusi whasilia tameiti e whaulutalaino o mta apsi sili. Lai o lo whaamatala mai ai po le a le e kalesia. O le kalesia o le mawhitanga. Na whaabaina e lo tātou o li i whaolo i Iesu ke wiso. Ma o le whaau lea o lo whaasino mai ale kalesia. Ia o hao tangata i loa atili lea tu. E ala i le whaitau ma whaalongo i lana tuspa ia. Ma ia hao o ina i tātou uma o i tutonu le nei mawhitanga pa ia whakasi ma Iesu. I le tāua o le tatalo, o le ola whaitau langa. Ma le tāpua i le atua i le anganga. Ma le wha maoni lama. Whamtalanga ia o lo iai. E winga i ni kalesia. I tustu singa o iai al tātu o kalesia. Whatoa ata ua le ngoa lea o le kalesia. E tuso le maua mātei o raile, tau pesfulma leono o le whai o pesfulma le valu.
La ia le saunoanga Iesu ia Simona Peteru. O te hatia e fwoi lau e ka le sua I lunga o le nei papa. E le ma fai fwoi e fai kuto o se oli o na manu malo ia. E lua maa ia e ta ua I le nei tai au. Whaongai nei le whapeltani o le metaphor. Po le ngana whaatusa. O le saunoanga Iesu ia Peteru e whaatusa iai Peteru. O le maa e atia e ai nana I kalesia. Ma le maa o lo tautala I Peteru. O le maa ola. O le maa ua whaatusa iai lo tantu o li o Iesu. Le ali ua toe tū manu malo lo tātou whaola. O le whiau o le nei tai au, o le wala au. O le wala au mai le atua, I au tau mai. O mai ia Iesu o ia o le maola. E tele maa lai tā ua le puspai. Maa o lo iai, ma o lato winga e whaamatala I le mta opsisili e whaakatau maa. E peo le maa leana alunga ia kopo. I lana sola anga mai lona uso e sau. Pe mai a moe wa ia ai ai ma whainga na miti. I le ape whai ma le whaalinga le atua e whaakatau ia te ia ma le manuia I le lumanai. Ma e lima na au mai e tāwika I le alia. Ma na whasi ai le toa o Filistia o Koriata, le tangata na tau whai maupuleanga I le atua o Israel. Au maa e se furuma le lua lea na whaatonu I o sua le whanaunga Israel. Au tau sopo ia le mai tawhi I roitana. O na tofu leo le tua ainga ma le maa e si ia e au tau ua. E whai ma wha manatu I tūpu langa āmuri. O le atua. Nana o mai au tau mai ai kupito le mea sa noko porongai. Le maa leo whaataua le nei tai au e au tu iai le whiau wha le anganga. E awala mai le launga. Le maa ola. O le maa na la fua ina e tangata au a filifilia e le atua e whaima maa ola. O le maa na tu la fua ina e tufunga faufale au a vea nei mamatu li manua o pito arunga. Le wha mai ai le wha aulutanga ma le saulutonga mo le tangata ang sala. Iau tua mai. Iau tua mai ia te ia o le maola. O ia na la fua ina e tangata. Ua filifilia e le atua o tāua lama. Tusi lea pete. Na tusi aina ma le wha moe mo moli atua isi whiau wha maafana whana. Ma se whiau wha maalosi I Kerusiano o lo sala lau I Asia I titi I ne tau tala I ina o le tala lelei. I la tau o lo sawa ina ma puapua ngā tia ona o la lātou mōri mau. Ia Iesu ke riso le ali wa toe tū manu malo. Mai le oti ma le tūnga mau. O le whiau nei fia tau atu e le apostolo I nai tangata ia o lo sawa ina. Aua tau te popole I se metasi. Awa le o lilo I silifanga le atua lo tau ki ngā. Ono sa wanga o whea ngai ma o tau. O la Peteru whai mai ia o tau ono sai poponga. Awa ke riso na ia na ia moa savani le ala lea. Le ala o matutui o ti ngā. Ai sa ia ono sai pea. Ono lona nau ina ia tau nuu le fina ngalo lona tamaa. Ma maua le tangata ang sala le whaolotanga mai le atua. O le wha malosi le a Peteru mo le au tāngai. O lai sa wanga, lai le whai upelus futasi. Ta upule ai lua le sa tātu whai tawina. I au tau sa wawali ki ngā na ia sa varian. O lona lea wha o hao ia te au tau. I au tau muli o na tūranga a ao. O se whi au wha tupu manatu. Ie o pōpua ngā tia. Ia au tau ono sai ma wha amarosi. Wa ia ave nā a tātou wang sala. I lona lava tino I lunga o le la au.
Ina ia te ai tātou mai le hasala. Ma ia tātou no nofo ai le ameo tonga. O na whaalava wa malolo ai tātou. Te a whai o tātou salamoi o tātou sase. Ma ia tātou te lia o ia le teletonu ma le whātua tua whamaoni. E ala e lona maliu ma lona toe soifua manu mai le oti ma le tunga mau. O mala wina i tātou e le atua. E fausia se e kālesia. Se toi whātu langa le whaavai o le whiau ma le ngā ruanga le atua. O mala wina i tātou. Ua se lau iwa se furuma le toru tau sanga. Talu na tau nuu le tala le lei lau whanua le atu Samoa. E manatu nisi. Ua matua le tala le lei lo tātu watu nui. A le tala le lei o ngā tu tonu lea o le whiau tau moli o le o lo fola i ka le sia ke siano ese i tu tonu o nuu mana la whanga. O i ka le sia o tangata. Ai le o le whansaha. A waele o le fale a o le ano fale. O e kale sia o le whasino ala lea mo tangata i le ola e whaapapau. O le whaapotu tonga o tangata wāro lofa. Mausi ustai i le atua. Mo peso tai fai i lātou. I le tasi i le whiala whani. Ma le whelangolongo mai. E le ma whai ona ta ua i tātou. O tangata o se ekalesia ke riso. Bea le ia i tātou mea lofa tā ua ia mai le atua. Mua. Ia tātou usi ustai. Mālo lofa wha mahoni i le atua. O lona winga o le wā, oe mau ma le tangata i le atua. Ustai whapewhea. Tātou te alo lofa whapewhea. Polo inga le ale. O ana whātonunga matula whono ia tātou sāwa wali ma muli ai, ustai ai. Whaelonga le nā loa lofa o lona winga o le wā, oe mau ma le atua. Lua. Ia wheso tai le tasi i le tasi. I le whialo whani ma le whelangolango mai. Ka ua le wā oe ma le isi tangata. O le kale sia, oe ma le isi tangata ma Yesu. E mo mia le ngā lue whatasi. O le whale voi lea le, pai maa le whai o se pā maa. E te se ia lo le maa i tasi. O na solo lo lea o le whaavae ma le pā maa. O lona winga, ia ngāru lue whatasi. A tele sulu, maua fingota. Tele lima, ma se ngā ruenga. A tutu whatasi, o na losi lea ma mautu se whamoe. O le whaelonga o le ngāru lue whatasi, i le whialo whani ma le whalangalanga mai, e le eisesi e tu whamaunga. Le eisesi whamei oa. O lona winga, o le ngāru wanga whale kālesia, oe, mahau ma Yesu, o na maua leo le ngā rue whātasi. Aolo tātou wala a wina le ngā mai le atua. Ia toi fausia le kālesia e peo na whaavai ai a Yesu le amatanga. Fausia whapewhia. Tātou whaamarosi. Whaitau le tuspa ia. Ma whalongolongo a wheta lai mai le atua ia i tātou i aso tai tasi o le nei ola. Tātou whamasani le tālo. Whātāua le ola whaitāranga, a wā o mea ia na o mai a Yesu e hao ina tātou whaia. E mai pese lea o ngā sa. Whaitau le tuspa ia, ma te talo ia so uma. O na tupu wai lava lea. Ioe, e whamata e whaingau fia le awala. E mo mia mo tangato le kālesia, te tau o na sāpa wari ai, a le whiau le silio na anoa mo tātou uma. Le whamalosi. Whamalosi e whaitau le whianga pa ia le atua. Fia e te talo. A wā lau lua mawhutanga lilo lea ma lau atua. Lau wana whaitau ranga. A wā e te tau na tue whaafo i mea le atua. E tusa o lana whoa i au āmau lima. Ma ia awane ngaru. Leola tāpua i le atua.
Ia tātou tāpua I le atua I le anganga ma le whamaoni, a wālo tātou tofi lea mai a te ia. O le tangata, e ao na tāpua I le atua. Ia tāpua I mavivi I le atua e whaali ai o tātou anganga whaafita I a te ia, ono orona lofa tele mo I tātou, ai maise ai lava. Le whaola tanga o SAUNIGA mo oe, maa o mai tātou uma. Ina ia tātou sau whangai le hola I whaavavanga. A whai o tātou sawa vali ai le whaavaelea. O lona winga. O lo tātou tali atu I lona avala au mai. Ia tātou o ia Yesu le maola. Mai leo mamao e se foi o tātou o langa. Mai le kale sia e fina ngalo le atua e fusia. A o tātou iai le o langa. Tātou o ia Yesu le maola. Le maa e ola ai o tātou o nganga. Whapipi o tātou maa I le maa lea. O na ola I lea o I tātou le ola e whaapapau. Awana I whaatusaina I tātou le maa lea na le mutu o le tunga maa. O Iosefo le Arimatea lena ta oto ai tino Yesu ina wa ave na ifo mai le sātau o sātau tau wai. Le maa le nai pē. Mai le se ola. A wā le maa sātava vai ai e woti atoa mai e feola. Le maa le sātau tala noai tina o e hasi le tunga mau le tai au. Whape whea. Whape whea. Oi sesi ina te furi e se le maa lea. E whaina tai lea tua. Na eu ese le angelu le maa lea. A e sei whaasu sulu mai le maa lama ma le pupura o le maa ola. O le maa ola o le alo o le atua. Ua manu malo e le oti ma le tunga mau. A olo tātou manu malo foi lea. Whaatasi mai e le nei ola e whaavavau. Doi. Tātou vi whaafitai I le atua. Tātou pe pese aleluia. A wao le manuia le nā mo tātou. E pese lea la tātou pe pese ai. Ia vi ia le atua. O lea lofa tele mai. Whaavavau lau. Amen. O le pese se fulu o le a tātou pese ai.
Ia iai lungo Samoa, malau e kalesia wao, le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamaa, le atua le alo ma le atua le angang sa. Nei se o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.